Alright, konnichiwa. Ohayo gozaimasu. 101 days in Japan. Hey, bate, 101. Ay, ohayo gozaimasu. You can inform no ship. Oo. Guys. Oh, ohayo gozaimasu. 101 days in Japan. Yun, gagala sila sa ano. Today, Oh, ali. pagkakataon, samantalahin. Ito yung ulam namin, pre. Dogang talong, pre. Sa amin, pang sahog lang yan talong eh. Alright. Ayoko ka. Ayan po. Ang dish na namin yan, Ang napasok. first day namin ang Walang- painit. Kasama Oy, Gamar! Yeah, kasama rin si Mar sa gala ngayon. 101 days in Japan. Wala yung partner mo, nandun ah. Kamote. Kambal na kamote. Ohayo gozaimasu. 101 days in Japan. 101 days in Japan. Yung iba, Yasumi. Walang pasok. Alright, yung iba po walang pasok. At, it's my problem. Alright. 101 days in Japan. Malamig na ngayon. Lagi nga naka ano. Alright. Bye-bye.